En el vasto horizonte del cosmos, donde las estrellas escriben su historia en fuego y silencio, Sagitario avanza con un arco tensado hacia lo infinito, sabiendo que cada paso implica una entrega, una ofrenda de sí mismo. La sangre, en el lenguaje simbólico de este signo, no es únicamente el pulso de la vida, sino el sacrificio constante que alimenta su búsqueda de trascendencia. Es la savia ardiente que corre entre su espíritu nómada y la tierra que pisa, recordándole que el precio de la libertad siempre es la entrega voluntaria de algo profundo, íntimo y esencial. Sagitario no se sacrifica en lo pequeño, sino en lo grande, en lo vasto, en lo que toca al sentido del alma. Su sangre se derrama en cada aventura emprendida, en cada verdad pronunciada aunque duela, en cada flecha lanzada hacia el porvenir sin certezas. Es la sangre que mancha los caminos polvorientos de quienes desafían los límites del mundo conocido, sangre que arde como fuego líquido, que se ofrece para abrir portales a una realidad más alta. Esa entrega constante es lo que lo eleva, lo que lo convierte en un viajero eterno, en un buscador incansable de la sabiduría escondida tras las máscaras de la existencia. El sacrificio de Sagitario no es trágico ni oscuro, es luminoso y expansivo. La sangre se vuelve un símbolo de la pasión con que arden sus ideales, de la intensidad con que se quema para alumbrar el sendero de quienes lo siguen. No es la sangre de la derrota, sino la del guerrero que acepta las heridas como parte del viaje, la del visionario que sabe que todo descubrimiento exige despojo, la del maestro que entrega su esencia para sembrar la chispa del despertar en otros. Cada gota vertida es una promesa de que el viaje continúa, de que ninguna caída puede apagar la llama que lo impulsa a levantarse una y otra vez. Sagitario sacrifica la comodidad para abrazar la aventura, sacrifica la certeza para abrazar la fe, sacrifica la seguridad para expandirse hacia lo desconocido. La sangre en su símbolo es la marca de la intensidad con que vive, el recordatorio de que su naturaleza es dar hasta el límite, no porque busque reconocimiento, sino porque dentro de sí lo guía una fuerza mayor, la necesidad de expandir el espíritu humano. Es la sangre que gotea en los altares de lo divino, el tributo eterno al fuego de Júpiter, su regente, quien le enseña que el crecimiento se alimenta del riesgo, que el conocimiento se paga con la piel y el alma, que la grandeza exige dejar atrás todo lo que ata. En los mitos antiguos, la sangre del héroe derramada en combate se convertía en semillas de vida, en flores que brotaban donde el sacrificio había tocado la tierra. Así ocurre con Sagitario, cada sacrificio suyo se transforma en expansión, cada renuncia en un nuevo horizonte, cada herida en una lección que multiplica la fuerza de su espíritu. La sangre es su huella ardiente sobre el universo, una señal indeleble de que su viaje no es en vano, de que su entrega no se pierde en la nada, sino que germina en los corazones que recogen su camino. Sagitario encarna el sacrificio alegre, el sacrificio de quien sabe que incluso al sangrarse sigue avanzando, que en la pérdida hay ganancia espiritual, que en la entrega hay victoria. Su sangre no se estanca, fluye como río que se renueva, como manantial inagotable que lo conecta con lo divino. Es la sangre de la batalla interior, de la superación de sus propios límites, del desgarro necesario para abrir alas y volar más lejos de lo que jamás imaginó. El sacrificio constante de Sagitario es la prueba de que su vida es un puente entre lo humano y lo eterno. La sangre que ofrece, simbólica y sagrada, lo hace mensajero de un destino más alto, lo convierte en centauro inmortal, mitad instinto y mitad divinidad, que recorre los campos del tiempo dejando un legado de fuerza, de fe y de expansión. Allí donde Sagitario sangra, florece el camino de la libertad, y allí donde entrega, se enciende un fuego que jamás se extingue. Si te está gustando este vídeo, recuerda que puedes apoyarnos, suscribiéndote y dándole a la campana, dándole a me gusta y muy importante dale a hype, esto nos ayudará a crecer, muchas gracias. Deja un comentario si te está gustando el vídeo y dime si quieres que haga un vídeo sobre un tema concreto. La sangre de Sagitario, entendida como sacrificio constante, también se manifiesta en la forma en que este signo renuncia a permanecer detenido en un único lugar, en una sola identidad, en una sola visión del mundo. Es un sacrificio que ocurre en silencio, como un desgarro que se repite una y otra vez, cada vez que debe soltar raíces para perseguir horizontes, cada vez que abandona la certeza de lo conocido por la promesa de lo inexplorado. Esa sangre es la memoria de todas las despedidas que carga en su viaje, de todas las veces que entrega un pedazo de sí mismo al dejar atrás lo que ama, convencido de que su destino no es aferrarse, sino expandirse. Esa entrega se vincula con el fuego de su naturaleza mutable. En Sagitario, la sangre se convierte en llama líquida, en combustible para encender un movimiento que nunca se detiene. Cada sacrificio es una combustión que lo transforma, que lo impulsa a reinventarse sin miedo.
No hay quietud en su sangre, no hay reposo en su sacrificio, late como un tambor que lo acompaña en su travesía hacia lo alto, recordándole que la vida no se mide por lo que se retiene, sino por lo que se entrega con valentía. La sangre de Sagitario también es el precio de su verdad. En el corazón de este signo arde una necesidad irrefrenable de decir lo que otros callan, de proclamar lo que muchos prefieren mantener oculto. Y en esa franqueza, muchas veces sufre heridas, pues no todos están preparados para recibir la flecha que dispara. La sangre entonces simboliza las cicatrices que carga por haber defendido la honestidad de su espíritu, el costo de haber puesto la verdad por encima de la conveniencia. Cada gota derramada es testimonio de una integridad que no se quiebra, de una misión que no claudica, aunque implique ser incomprendido o rechazado. También se refleja en el amor. Sagitario ama con la misma intensidad con la que recorre el mundo, y en ese amor hay sacrificio, pues su espíritu libre a menudo debe soltar lo que no encaja con su destino. La sangre, en este sentido, representa las pasiones ardientes que se consumen, las emociones que se entregan sin reserva, las historias que arden y se desvanecen como hogueras en medio de la noche. No se trata de pérdida amarga, sino de aprendizaje. Cada sacrificio emocional abre un espacio mayor para la expansión del alma, cada herida en el corazón se convierte en una nueva vía para la sabiduría. El sacrificio de Sagitario se extiende incluso al campo espiritual. En su búsqueda de lo divino, de aquello que trasciende lo humano, se enfrenta a pruebas que requieren desprenderse del ego, de falsas seguridades, de límites que parecían inquebrantables. La sangre se vuelve símbolo de la entrega a lo sagrado, de la comunión con fuerzas superiores que lo llaman a elevarse. No es una renuncia vacía, sino una alquimia, lo que se da se convierte en poder, lo que se pierde se transforma en visión, lo que sangra se vuelve semilla de iluminación. En el terreno del conocimiento, Sagitario sacrifica la ignorancia y la comodidad de las respuestas fáciles. La sangre en este aspecto es la marca de las luchas internas contra la duda, contra la incertidumbre, contra la incomodidad de explorar lo desconocido. No se trata de una búsqueda serena, sino de un combate constante, donde la mente y el alma deben sangrar para romper los muros que les impiden crecer. Esa sangre se transforma en la tinta invisible con la que escribe la sabiduría que otros beberán, en la ofrenda de un viajero que sufre el rigor de la travesía para que otros puedan recibir el mapa. Incluso en el cuerpo simbólico del centauro, la sangre ocupa un lugar central. Es el vínculo entre su parte animal y su parte divina, el flujo que une la fuerza instintiva con la conciencia superior. En cada sacrificio, esa sangre recuerda que Sagitario no es ni solo hombre ni solo bestia, sino una síntesis que se enriquece al derramar parte de sí para crecer en totalidad. La sangre, en este mito, no es pérdida sino integración, no es fin sino puente hacia una existencia más completa. El sacrificio constante de Sagitario es, en última instancia, una ofrenda al tiempo. Cada gota derramada se convierte en una marca en la historia, en un fuego que arde más allá de su propia vida. No sangra en vano, sangra para dejar legado, para sembrar ideales que otros recogerán, para demostrar que el verdadero viaje es aquel que se construye con coraje, desprendimiento y fe en lo infinito. La sangre es el pacto silencioso con el universo, mientras siga fluyendo, seguirá expandiéndose, seguirá buscando, seguirá conquistando horizontes imposibles. La sangre de Sagitario, como símbolo del sacrificio perpetuo, no se limita únicamente a la acción visible de su viaje ni al ardor de su búsqueda de verdad, sino que se expande a territorios más sutiles donde el espíritu libra batallas silenciosas. En lo profundo de su ser, esa sangre es también la renuncia constante a la fragmentación interna. Sagitario sostiene en sí mismo una tensión eterna entre lo terrenal y lo celeste, entre el instinto que lo impulsa a correr libremente y la visión espiritual que lo llama hacia lo alto. Su sacrificio se manifiesta en la forma en que se desangra para unir esas dos naturalezas, para no permitir que la bestia y el dios se enfrenten en caos, sino que se encuentren en equilibrio dinámico. Cada gota derramada en ese proceso es una victoria sobre la contradicción, un recordatorio de que su destino es ser puente, no ruptura. La sangre también guarda el eco de la guerra contra la dispersión. Sagitario arde en múltiples direcciones, siente el llamado de innumerables horizontes, y en esa vastedad corre el riesgo de perder su centro. El sacrificio entonces consiste en dejar ir ciertos caminos para avanzar con fuerza en otros, en aceptar que no puede habitar todas las posibilidades al mismo tiempo. Su sangre, en este aspecto, simboliza lo que renuncia por la grandeza de un propósito mayor. La libertad que tanto ama no está exenta de un precio, elegir implica soltar, y soltar implica sangrar.
Y sin embargo, en esa entrega de lo múltiple por lo esencial, su espíritu se fortalece y se clarifica, hallando un rumbo que lo lanza con mayor ímpetu hacia lo eterno. En lo social y colectivo, la sangre de Sagitario es el sacrificio de su propia individualidad en nombre de una causa más amplia. Este signo no se conforma con crecer solo, su visión apunta hacia la expansión de todos. Cada sacrificio personal que realiza se convierte en semilla de inspiración para quienes lo rodean, y en este sentido su sangre no se queda en él, sino que se derrama como un río que fecunda tierras ajenas. Se sacrifica al cargar con responsabilidades que no siempre le corresponden, al tomar sobre sí la tarea de ser portavoz de ideales universales. Y aunque esa entrega lo desgaste, lo eleva al mismo tiempo, porque cada gota derramada en favor de la colectividad se transforma en inmortalidad simbólica, en una huella luminosa que no se borra con el tiempo. Su sacrificio se manifiesta además en el silencio de la soledad que debe afrontar. Sagitario, al mirar más allá de lo inmediato, a menudo se encuentra separado de la multitud, incomprendido en su visión, señalado por su ansia de horizontes. La sangre en este aspecto representa las lágrimas invisibles de la distancia, el dolor de no poder ser comprendido plenamente mientras camina hacia lo desconocido. Pero esa soledad es parte del precio de la grandeza, y Sagitario la abraza como ofrenda al destino que lo guía. Su sacrificio se transforma en fortaleza, pues cada herida por aislamiento es también un recordatorio de que su camino no es común, sino extraordinario. La sangre de Sagitario también se vincula con la disciplina que, aunque parezca contraria a su naturaleza libre, es necesaria para sostener su expansión. El sacrificio aquí es el de los instintos inmediatos, de los excesos que lo podrían desviar, de la dispersión que amenaza con diluir su fuego. Esa sangre derramada es la que nutre la templanza que debe adquirir para que su flecha alcance un blanco verdadero. En esa lucha interna, cada renuncia es dolorosa, pero cada pérdida se convierte en victoria sobre sí mismo, una victoria que multiplica su potencia y lo prepara para horizontes aún más elevados. En la dimensión del destino, la sangre de Sagitario es también pacto con el tiempo cíclico del universo. Cada sacrificio suyo responde a una ley mayor: para ascender, hay que entregar; para conquistar, hay que perder; para expandirse, hay que sangrar. La sangre se vuelve así su inscripción en el orden cósmico, su manera de dialogar con las fuerzas invisibles que lo rigen. Es un lenguaje sagrado que dice al universo: estoy dispuesto a darlo todo, incluso lo más profundo de mí, si con ello alcanzo el conocimiento, la libertad y la grandeza que me corresponden. Ese sacrificio constante convierte la sangre de Sagitario en un fuego inmortal, porque no se trata de pérdida, sino de transformación. Cada gota derramada es alquimia, cada herida es ascenso, cada entrega es semilla de un futuro más vasto. En lo personal y en lo colectivo, en lo humano y en lo divino, en lo material y en lo espiritual, la sangre de Sagitario fluye como un río de fuego que nunca se detiene, porque está hecho para avanzar siempre, a una costa de sí mismo. Y en ese fluir, su sacrificio se vuelve ejemplo eterno de que solo quienes se entregan sin medida alcanzan la inmensidad de lo infinito. La sangre de Sagitario, comprendida como el sacrificio incesante que define su esencia, también habita en los espacios invisibles donde el espíritu se somete a pruebas que pocos alcanzan a percibir. No se trata únicamente del derramamiento simbólico en la aventura, en la búsqueda de la verdad o en el dolor de las despedidas, sino de una entrega más profunda que lo conecta con los ritmos ocultos del cosmos. Esa sangre fluye como un pacto silencioso con la expansión universal, porque Sagitario está llamado a ser canal del crecimiento y la abundancia de Júpiter, y para sostener esa misión debe ofrendar una parte constante de sí mismo. Cada sacrificio suyo se convierte en eco de una ley cósmica que le recuerda que la grandeza no nace de la acumulación, sino de la continua capacidad de dar. En el plano de la visión, su sangre es la energía que nutre la profecía, la intuición y la capacidad de ver más allá de los límites de la percepción común. Sagitario sacrifica la tranquilidad de una mente simple para cargar con la intensidad de una conciencia que no descansa, que busca siempre lo que está más allá del horizonte inmediato. La sangre, en este sentido, simboliza el precio que paga por portar una mirada que penetra lo oculto, por sostener en su interior imágenes y verdades que muchas veces son incomprensibles para los demás. No es un don gratuito, sino una ofrenda que implica noches de desvelo, soledades profundas y la necesidad de quemar sus propias certezas para permitir que surjan nuevas revelaciones. La sangre también habla del desgaste que implica ser un eterno guardián de la esperanza. Sagitario se levanta una y otra vez, aun cuando la realidad parece oscura, y en ese levantarse constante se sacrifica a sí mismo para sostener la fe en algo más grande. Su sacrificio se convierte en testimonio de que el optimismo no es ingenuidad, sino valentía,
porque para mantenerlo debe dar parte de su fuerza vital, debe sangrar en silencio para que otros encuentren en él un faro. Esa sangre derramada en nombre de la esperanza se convierte en llama que guía, en arco encendido que jamás deja de apuntar hacia el futuro, aunque el presente lo hiera. En su vínculo con lo natural, Sagitario derrama sangre al ser hijo de la tierra y del cielo, centauro que no pertenece del todo a ninguno de los dos mundos. Su sacrificio está en aceptar que siempre vivirá en tránsito, que no hay lugar definitivo para él, que su hogar verdadero está en el movimiento y en la amplitud. La sangre en este aspecto se convierte en la ofrenda que hace a la naturaleza salvaje que lo habita y a la dimensión divina que lo reclama. Cada paso suyo marca el suelo con un rastro simbólico de esa sangre, como si con su andar estuviera consagrando el mundo mismo, recordándole que todo territorio es sagrado y todo camino es parte de la ruta hacia lo eterno. También es sangre de fuego creativo. Sagitario sacrifica su descanso para alimentar visiones, ideas, proyectos que buscan elevar la conciencia colectiva. En su interior arde una chispa que lo obliga a crear, a soñar, a proyectar, y esa chispa consume una parte constante de su ser. El sacrificio, aquí, se manifiesta como el desangrarse en la obra, como el vaciarse de sí mismo para que algo nuevo nazca en el mundo. Esa sangre no es pérdida, sino siembra, lo que Sagitario entrega de sí se convierte en fecundidad para los demás, en inspiración que despierta la chispa dormida en quienes lo escuchan o lo siguen. La sangre de Sagitario también representa el sacrificio de cargar con la contradicción de la libertad. Su alma ansía volar sin cadenas, pero sabe que toda expansión verdadera implica responsabilidad. Así, su sacrificio se vuelve la entrega de lo inmediato en favor de lo trascendente, la renuncia a una libertad sin rumbo para abrazar una libertad que tiene propósito. Esa sangre que derrama en su lucha contra la dispersión y la superficialidad es lo que le permite transformarse en un verdadero arquero cósmico, capaz de tensar el arco hacia lo alto y no hacia lo trivial. En lo más profundo, la sangre de Sagitario es el fuego líquido que lo conecta con el sacrificio universal que sostiene toda existencia. Así como la savia sube por los árboles para mantenerlos vivos, así como el río se entrega al mar, Sagitario se entrega a la expansión del espíritu humano. Cada sacrificio suyo no se queda en el plano personal, sino que resuena como parte del sacrificio cósmico de la vida misma, que nunca deja de ofrendarse a través de la transformación. En esa correspondencia sagrada, Sagitario se convierte en testigo viviente de que la sangre derramada, cuando se ofrece con nobleza, nunca se pierde, se transforma en aurora, en visión, en camino abierto para quienes se atreven a seguirlo. Y es así como la sangre de Sagitario, símbolo de sacrificio constante, se vuelve inmortal en su esencia. Porque no se detiene, no se seca ni se extingue, sino que fluye eternamente, renovándose en cada renuncia, encendiéndose en cada desafío, multiplicándose en cada horizonte conquistado. Allí donde se sacrifica, brota un nuevo poder, allí donde sangra, florece una nueva esperanza, allí donde se entrega, nace una libertad más alta. Es un río inagotable de fuego y vida, testimonio de que la verdadera grandeza se alcanza cuando se está dispuesto a darlo todo en nombre de lo infinito. La sangre de Sagitario, entendida como sacrificio constante, no se limita a lo humano ni a lo divino, sino que se proyecta como un hilo ardiente que une ambos planos. Es la marca de su condición de centauro, ser que habita la dualidad, y en esa condición reside uno de sus mayores sacrificios, aceptar que jamás podrá fundirse por completo ni con el cielo ni con la tierra. La sangre que derrama es la que paga por sostener ese puente, por encarnar simultáneamente lo instintivo y lo espiritual. Es un sacrificio perpetuo, porque mantener esa tensión exige renunciar a la comodidad de lo simple y cargar con la complejidad de lo múltiple. Ese sacrificio se revela también en su relación con el tiempo. Sagitario está hecho para mirar más allá, para proyectarse hacia futuros lejanos, pero al hacerlo paga con su propia sangre la distancia con el presente. La eternidad que busca no se entrega sin precio, y cada gota derramada representa la renuncia a la inmediatez, la ofrenda de lo actual en nombre de lo que aún no ha llegado. Su destino no es habitar lo pequeño, sino lo inmenso, y en esa expansión sacrifica la posibilidad de vivir en lo efímero como lo hacen otros signos. Es un guerrero del porvenir que sangra en el ahora para conquistar lo eterno. La sangre de Sagitario es también la señal de su lucha contra la sombra. No todo en él es luz y esperanza, en su interior arde la batalla contra la arrogancia, la imprudencia y el exceso que lo acechan constantemente. El sacrificio se convierte en sangre cada vez que cae en sus propios abismos y se levanta, cada vez que debe enfrentarse a los demonios de su orgullo y de su desmesura. Allí donde sangra, aprende, allí donde se desangra, renace más fuerte.
Su sacrificio no es únicamente hacia el exterior, sino hacia adentro, porque Sagitario entrega parte de su esencia en la purificación que lo hace digno de seguir sosteniendo su arco hacia el infinito. El sacrificio se expresa también en su relación con la justicia. Como signo guiado por Júpiter, Sagitario está llamado a ser portador de leyes más altas, de principios que trascienden lo individual. Su sangre, en este aspecto, se derrama como tributo a la verdad y a la equidad, porque en su andar no solo busca horizontes, sino también orden, armonía y sentido. Sacrifica la comodidad de lo relativo para defender lo universal, sacrifica la paz inmediata para luchar por principios que lo trascienden. Cada herida que recibe en nombre de la justicia se convierte en un sello sagrado de su misión, en testimonio de que su espíritu no se doblega ante lo pequeño, sino que se eleva para sostener lo grande. El sacrificio de Sagitario también habita en la tensión entre lo personal y lo colectivo. Su alma desea la expansión propia, el descubrimiento individual, pero su visión lo arrastra a compartir lo que haya, a enseñar, a guiar. En ese movimiento se sacrifica constantemente, porque nunca puede quedarse con todo lo que descubre para sí mismo, su sangre se convierte en el canal por el cual su conocimiento fluye hacia otros. Es la ofrenda del maestro que entrega parte de su ser para encender en los demás la chispa del despertar. Y aunque esa entrega lo desgaste, es también lo que lo eleva al rango de visionario, pues su sacrificio no queda en la nada, sino que se multiplica en quienes lo escuchan y lo siguen. La sangre de Sagitario, como sacrificio eterno, se vincula también con la expansión de la conciencia colectiva. Él no se sacrifica solo para sí, sino para que la humanidad misma pueda crecer a través de su ejemplo. En su caminar deja un rastro que no pertenece únicamente a su historia personal, sino que se convierte en herencia para otros. Cada gota derramada se transforma en símbolo, en mito, en inspiración que trasciende su tiempo. Sagitario no sangra en vano, sangra para que el mundo recuerde que la vida misma es movimiento, que el espíritu se expande a través de la entrega, que no existe grandeza sin sacrificio. En el plano más profundo, su sangre simboliza la renuncia a la muerte en su forma final. Sagitario no muere del todo, porque cada sacrificio lo convierte en parte de lo eterno. Su sangre se mezcla con la memoria cósmica, con el fuego de las estrellas que lo guían, y desde allí se perpetúa. Es un sacrificio que se repite sin cesar, pero que nunca lo agota, porque cada vez que entrega se renueva, cada vez que sangra se regenera. Su sacrificio lo inmortaliza, lo convierte en viajero eterno de los cielos, arquero que dispara sus flechas más allá de la frontera del tiempo. Y en ese fluir inagotable, la sangre de Sagitario se erige como símbolo supremo del sacrificio creador. No es pérdida ni derrota, sino fuerza que alimenta la expansión, fuego que purifica, río que fecunda. Cada sacrificio suyo abre un nuevo horizonte, cada herida suya revela un nuevo sendero, cada entrega suya se transforma en triunfo. Así, su sangre no es fin, sino comienzo perpetuo, llamado sagrado a seguir avanzando, a seguir creyendo, a seguir conquistando la eternidad con la fuerza de un espíritu que jamás se rinde. La sangre de Sagitario, como sacrificio constante, también se revela en su relación con la palabra. No solo busca la verdad en lo abstracto o en lo trascendente, sino que siente la necesidad de expresarla, de lanzarla como una flecha que atraviesa la oscuridad de la ignorancia. Pero hablar con sinceridad y sin reservas no es un acto gratuito, exige un precio. Esa sangre es el costo de sostener la franqueza, de arriesgar el vínculo con los demás al elegir la transparencia sobre la complacencia. Cada vez que pronuncia lo que otros callan, entrega una parte de sí, deja en su camino una huella de sacrificio que no todos perciben, pero que alimenta su misión de ser portavoz de lo luminoso. Esa sangre también se convierte en el sacrificio de la paciencia. Sagitario avanza con ímpetu, su espíritu lo lanza hacia la conquista de nuevos horizontes, pero el universo le enseña que no todos los destinos se alcanzan con rapidez. El sacrificio, entonces, es el derramamiento de su fuego interior mientras aprende a esperar, mientras su sangre arde contenida como un río ansioso por desbordar. Esa contención es dolorosa, pero necesaria, porque en ella se forja la templanza que multiplica la fuerza de su expansión. Es un sacrificio silencioso que lo prepara para cuando llegue el momento de saltar más alto que nunca. En el ámbito de los sueños, la sangre de Sagitario se transforma en el sacrificio de lo ilusorio. En su búsqueda de lo grande, de lo divino, de lo ilimitado, corre el riesgo de quedar atrapado en espejismos. Su sacrificio consiste en dejar atrás esas visiones tentadoras que no llevan a ninguna parte, aun cuando desprenderse de ellas duela como una herida profunda. Esa sangre que derrama al renunciar a lo ilusorio se convierte en claridad, en brújula que lo guía hacia lo auténtico.
La grandeza de su viaje no se mide por cuántas fantasías alimenta, sino por cuántas de ellas es capaz de sacrificar para alcanzar lo verdadero. Su sangre se manifiesta también en el sacrificio del cuerpo. Sagitario se entrega con intensidad a la vida, y en esa entrega su vitalidad se consume. No mide esfuerzos cuando se trata de alcanzar una meta, de vivir una aventura, de luchar por una causa. Su sacrificio físico es parte de su destino, corre, viaja, explora, se expone a riesgos que desgastan su fuerza. Pero esa sangre que se derrama en la fatiga y en el esfuerzo no lo debilita, lo fortalece, porque cada sacrificio corporal es también testimonio de su voluntad de no detenerse, de su fe en que el movimiento mismo es el sentido de la existencia. En la esfera del alma, la sangre de Sagitario es el sacrificio de la inocencia. Su espíritu expansivo lo lleva a vivir experiencias que lo confrontan con la dureza de la vida, y cada una de esas pruebas le arranca algo de ingenuidad. Sangra simbólicamente en cada desencanto, en cada verdad amarga, en cada pérdida que lo obliga a crecer. Y aunque ese sacrificio pueda parecer doloroso, es también su bendición, porque cada gota derramada lo convierte en un ser más sabio, más consciente y más capaz de transmitir la grandeza de su visión a otros. La sangre de Sagitario guarda además un sacrificio cósmico, el de ser testigo de lo infinito sin poder poseerlo nunca por completo. Ve más lejos que la mayoría, intuye la vastedad de la existencia, percibe la grandeza del universo, pero sabe que nunca alcanzará a abarcarlo todo. Ese sacrificio es el precio de su don, y en esa renuncia a la totalidad radica su fuerza. Su sangre fluye como un recordatorio de que la expansión no es alcanzar un fin definitivo, sino el acto constante de avanzar, de explorar, de crecer sin descanso. La sangre de Sagitario, como símbolo de sacrificio perpetuo, es también la renuncia a vivir solo para sí mismo. Su destino está ligado a la expansión de otros, a encender la llama en quienes se cruzan en su camino. Ese sacrificio lo obliga a dar incluso cuando parece que no queda nada, a entregar su visión y su fuerza para que otros descubran la suya. Y aunque esa entrega lo desgasta, lo vuelve inmenso, porque cada gota de sangre que derrama se multiplica en quienes reciben su fuego. Así, la sangre de Sagitario no es una marca de pérdida, sino de transformación. Es el sacrificio que sostiene su grandeza, el río que lo empuja hacia horizontes sin fin, el fuego líquido que lo mantiene siempre en marcha. Es memoria de lo que entrega, pero también promesa de lo que conquista. Allí donde se sacrifica, nace un nuevo poder, allí donde sangra, germina una nueva visión, allí donde se entrega, se abre un camino que conduce al infinito. La sangre de Sagitario, como sacrificio eterno, se revela también en la entrega silenciosa de su propia identidad. Este signo, siempre en movimiento, siempre en búsqueda, jamás puede aferrarse a una forma única de sí mismo. Su sacrificio es mutar constantemente, dejar morir versiones pasadas de lo que fue para dar nacimiento a una forma más amplia de lo que puede llegar a ser. Esa sangre es el precio de la metamorfosis, el tributo que paga al renunciar a lo estático. En cada etapa de su vida deja un rastro de lo que fue, como si la tierra misma se tiñera de su paso, recordándole que no hay crecimiento sin desprendimiento, que no hay expansión sin la ofrenda de lo ya conquistado. La sangre de Sagitario también se vierte en su vínculo con la frontera entre lo humano y lo divino. En su viaje hacia el conocimiento y la trascendencia, se expone a fuerzas que exceden la comprensión ordinaria, y ese contacto exige un sacrificio interior, abandonar la ilusión de control. Cada vez que se enfrenta a lo inabarcable, a lo que trasciende sus sentidos, sangra simbólicamente al soltar el orgullo de creerse dueño de todo. Ese sacrificio es doloroso, pero lo eleva, porque en esa entrega reconoce que su verdadera grandeza no está en dominar, sino en participar del misterio, en ser parte viva del infinito al que se consagra. También su sangre se derrama en la tensión entre el deber y el deseo. Sagitario ansía la libertad plena, el vuelo sin ataduras, pero su naturaleza lo obliga a sostener un propósito mayor que sí mismo. El sacrificio se revela en ese instante en que debe elegir entre seguir un capricho o cumplir con su misión. Esa sangre es el tributo que paga al priorizar lo trascendente sobre lo efímero, al aceptar que su flecha no está destinada a vagar sin rumbo, sino a alcanzar un blanco cósmico. El sacrificio, entonces, no es pérdida de libertad, sino la transformación de esa libertad en destino luminoso. En la dimensión del alma colectiva, la sangre de Sagitario se convierte en el sacrificio de ser portador de un fuego que no siempre es comprendido. Su visión de lo amplio, de lo elevado, muchas veces lo coloca en un lugar solitario, donde debe cargar con la incomprensión de los demás. Esa incomprensión es una herida constante, y sin embargo, en lugar de cerrarse,
Sagitario sangra con generosidad, entregando su energía como testimonio de que no busca reconocimiento, sino expansión. Esa sangre se vuelve símbolo de la fe en algo mayor, de la certeza de que incluso si no es comprendido en el presente, su sacrificio dará frutos en el futuro. El sacrificio de su sangre también se relaciona con la tensión de los extremos. Sagitario vibra en el exceso, en la intensidad, en la pasión que lo lleva más allá de los límites. Y cada vez que cruza esas fronteras, paga un precio. Su sangre se derrama en los caminos de la desmesura, en las batallas contra sí mismo, en los momentos en que debe aprender que el fuego que lo impulsa también puede consumirlo. Pero ese sacrificio no lo destruye, lo purifica, porque lo enseña a dominar la fuerza de su propio espíritu y a convertir el exceso en grandeza, el impulso en sabiduría, la herida en cicatriz sagrada. La sangre de Sagitario también guarda el sacrificio del arraigo. Su espíritu nómada lo impulsa a seguir avanzando, a no detenerse nunca, y en ese impulso sacrifica la estabilidad que otros buscan. Esa sangre se convierte en la marca de las despedidas constantes, de los vínculos que deben soltarse, de los lugares que no puede habitar por siempre. Aunque duela, ese sacrificio es lo que lo mantiene vivo, lo que lo mantiene fiel a su misión de expansión. No se ofrece a la permanencia, se ofrece al movimiento, y su sangre es la ofrenda que consagra ese pacto eterno con el viaje. También existe en él un sacrificio intelectual, representado por su sangre derramada en la lucha contra la ignorancia. Sagitario no se conforma con las respuestas fáciles ni con la oscuridad del no saber. Su sacrificio es enfrentarse a preguntas que desgarran, a búsquedas que no siempre ofrecen certezas, a la incomodidad de derribar creencias propias para edificar verdades más amplias. Cada vez que rompe un límite del pensamiento, sangra, pero esa sangre se convierte en la tinta invisible de un nuevo conocimiento, en el precio que paga por abrir caminos de entendimiento que otros transitarán después. La sangre de Sagitario, como símbolo de sacrificio perpetuo, es también el sacrificio de la eternidad en la materia. Su espíritu está hecho para mirar lo infinito, pero debe habitar un cuerpo, un tiempo, un mundo. Esa contradicción lo obliga a sangrar entre lo que desea y lo que puede, entre lo que sueña y lo que vive. Pero lejos de ser una condena, es un llamado a trascender, a elevar lo finito hacia lo eterno. Cada sacrificio en la materia se convierte en un puente hacia lo divino, cada gota de sangre derramada en la experiencia terrenal se convierte en fuego que ilumina su camino hacia el infinito. De esta manera, la sangre de Sagitario se expande más allá de su sacrificio individual para convertirse en símbolo universal. Es memoria y profecía, herida y sanación, pérdida y conquista. No es solo el precio de su libertad, sino también la semilla de su inmortalidad. Porque en cada gota que entrega, Sagitario se multiplica, se eleva y se vuelve eterno, recordándole al mundo que la verdadera grandeza no se mide por lo que se retiene, sino por lo que se está dispuesto a sacrificar en nombre de lo infinito. La sangre de Sagitario como sacrificio perpetuo también se revela en el ámbito del destino kármico. Este signo no solo carga con su propia historia, sino con la memoria de luchas pasadas, con deudas espirituales que trascienden su vida actual. Su sacrificio es la entrega de energía vital para redimir lo que quedó inconcluso en ciclos anteriores, como si cada gota derramada limpiara caminos olvidados. En este sentido, su sangre se convierte en un río que lava, purifica y abre paso a una nueva oportunidad de expansión. El sacrificio que realiza no es solamente personal, sino colectivo y ancestral, como si en su sacrificio latiera la fuerza de todos los que vinieron antes, liberándolos a través de su valentía. Ese sacrificio se extiende también al terreno de la visión profética. Sagitario, regido por Júpiter, posee la capacidad de ver más allá del presente inmediato, pero sostener esa mirada implica pagar un precio. Cada vez que vislumbra lo que aún no existe, sangra, porque debe cargar con el peso de la espera, con el dolor de habitar una realidad que todavía no se ha manifestado. Es el sacrificio del visionario que sabe lo que vendrá y debe mantener la fe incluso cuando el mundo se resiste a comprenderlo. Esa sangre derramada en la espera se convierte en la llama que nunca se apaga, en el fuego que mantiene encendido el arco hasta que la flecha alcanza su destino. La sangre de Sagitario es también el sacrificio de la intensidad emocional que lo atraviesa. Aunque muchas veces se le perciba como ligero, optimista y expansivo, en su interior arde un volcán de pasiones que lo empuja a vivir cada experiencia con una fuerza que consume. Su sacrificio es aceptar que esa intensidad le exige soltar, quemar, desangrarse en relaciones, ideales y caminos que no pueden sostener la magnitud de su fuego. Pero cada vez que se desangra, aprende, y cada herida en su corazón se convierte en un faro de sabiduría para guiar a otros.
Su sangre emocional es ofrenda y enseñanza, dolor y fortaleza, caída y ascenso. En su vínculo con lo espiritual, la sangre de Sagitario se convierte en sacrificio de lo profano en nombre de lo sagrado. No basta con perseguir aventuras terrenales o victorias materiales, su naturaleza lo impulsa a buscar lo trascendente, a tocar lo eterno. Ese sacrificio implica renunciar a los placeres fáciles y a las recompensas inmediatas, ofrendar su energía vital a ideales más altos. Su sangre es el sello de ese pacto con lo divino, la marca invisible de que cada paso que da, cada viaje que emprende, cada palabra que proclama, está consagrada a un propósito mayor que lo trasciende. El sacrificio de su sangre también se vincula con la lucha contra la inercia del mundo. Sagitario no puede quedarse inmóvil ante lo injusto, lo mediocre o lo pequeño. Su sacrificio se manifiesta en la batalla constante contra la apatía, en la energía que entrega para mover lo que parece detenido, en la fuerza vital que derrama para encender la chispa en lo que está apagado. Esa sangre que fluye en el combate contra la pasividad se convierte en viento que impulsa, en fuego que inspira, en ejemplo que arrastra a otros a levantarse y a seguir adelante. En lo más profundo, la sangre de Sagitario es sacrificio de identidad en nombre de lo infinito. No puede definirse en una sola forma, en una sola cultura, en una sola patria, porque su espíritu pertenece a todas. Su sacrificio es dejar atrás lo que lo ata a un solo lugar para convertirse en ciudadano del universo. Esa sangre, derramada en cada frontera que cruza y en cada raíz que suelta, lo convierte en caminante eterno, en buscador sin límites, en voz que habla lenguajes múltiples para transmitir un mensaje universal. Su sangre también encierra el sacrificio del cuerpo frente al espíritu. El fuego que lo impulsa muchas veces desgasta su carne, porque Sagitario exige más de sí mismo de lo que la forma material puede sostener. En ese desgarro, en esa tensión entre lo eterno y lo temporal, se sacrifica constantemente. Pero ese sacrificio se convierte en testimonio, porque su cuerpo marcado por el esfuerzo es prueba de que su espíritu jamás se doblegó. La sangre derramada en esa batalla lo convierte en héroe de su propia existencia, en ejemplo de que el espíritu es más fuerte que cualquier límite físico. La sangre de Sagitario, como sacrificio perpetuo, es también símbolo de entrega al fuego de la transformación. Cada vez que suelta, cada vez que se desangra, cada vez que se ofrece, se renueva. Su sacrificio nunca es final, siempre es inicio de algo mayor. Es un sacrificio que lo convierte en eterno viajero del cosmos, arquero que dispara no solo flechas, sino fragmentos de sí mismo para encender mundos. Su sangre es camino, es semilla, es llama. Es el recordatorio de que la verdadera grandeza no se alcanza reteniendo, sino derramando, que no se conquista acumulando, sino ofreciendo, y que el sacrificio constante es la llave que abre la puerta hacia lo infinito. La sangre de Sagitario como símbolo de sacrificio inagotable se expresa también en su relación con los viajes interiores. Aunque el signo suele representarse como viajero del mundo exterior, explorador de territorios lejanos y horizontes físicos, su mayor sacrificio ocurre en los trayectos invisibles de su alma. Cada vez que se adentra en lo desconocido de sí mismo, debe entregar parte de su energía vital, abrir heridas internas y sangrar en silencio para acceder a un conocimiento más profundo. Ese sacrificio interior no se percibe desde fuera, pero es el que le permite sostener la grandeza de su búsqueda, porque sin atravesar sus propias sombras no podría guiar a otros hacia la luz. La sangre de Sagitario también se vierte en el terreno de la memoria. Su espíritu expansivo lo impulsa hacia el futuro, pero no puede avanzar sin llevar consigo las huellas del pasado. En su sangre laten los recuerdos de sus propias luchas, los aprendizajes de vidas anteriores, las voces de aquellos que caminaron antes que él. Su sacrificio consiste en cargar con ese legado, en aceptar que su viaje no comienza en él, sino que es la continuación de una historia mayor. Esa sangre es sacrificio porque implica la renuncia a ser un individuo aislado. Sagitario se sacrifica al ser canal de una herencia cósmica que se manifiesta en su andar, llevando en sus venas la memoria de la humanidad y ofreciéndola al futuro como un fuego renovado. En el plano de lo invisible, la sangre de Sagitario representa también el sacrificio de ser guardián de símbolos y verdades que no todos están preparados para comprender. El conocimiento profundo, el que conecta la vida humana con los misterios universales, exige una entrega constante. Su sacrificio es sostener ese fuego incluso cuando el entorno no lo entiende, es sangrar en silencio para custodiar lo sagrado hasta que llegue el momento en que pueda ser revelado. Ese sacrificio lo convierte en centinela del misterio, en arquero que protege verdades mayores con el precio de su propia energía vital. La sangre de Sagitario se manifiesta además en la renuncia al reposo.
Su espíritu mutable y ardiente nunca puede dormir del todo, siempre está encendido, siempre busca. El sacrificio aquí es no entregarse a la quietud de lo terminado, no aceptar el descanso definitivo, sino arder una y otra vez para abrir nuevas sendas. Esa sangre derramada en la vigilia perpetua es lo que mantiene vivo el impulso de la expansión, lo que impide que la llama de su espíritu se apague. Cada gota que entrega en su lucha contra la inercia es un testimonio de que su destino no es detenerse, sino avanzar sin pausa hacia lo eterno. También existe un sacrificio cósmico inscrito en su sangre, el de ser mensajero de Júpiter, planeta de la abundancia, la expansión y la fe. Sagitario porta en su interior la fuerza de este regente, pero sostenerla implica desgaste. No cualquiera puede cargar con la misión de ser canal de crecimiento colectivo. Su sacrificio consiste en derramar su propia sangre como energía para sostener esa grandeza, en aceptar que su vida se convierte en vehículo de una fuerza que lo supera. Esa sangre lo une a lo divino, pero también lo obliga a sacrificar su propia individualidad en nombre de un propósito mayor, convirtiéndolo en servidor del orden cósmico. La sangre de Sagitario es también sacrificio de ilusión de permanencia. Su esencia mutable lo obliga a aceptar que nada dura, que todo cambia, que la única verdad es el movimiento. Su sacrificio es desangrarse en cada desprendimiento, soltar lo que parecía eterno y aceptar la transitoriedad de todo lo que toca. Esa sangre derramada en cada transformación lo purifica, porque lo libera del peso de lo efímero y lo acerca a lo eterno. El sacrificio aquí no es pérdida, sino revelación, en cada renuncia se abre un horizonte más amplio, en cada gota derramada se esconde una nueva verdad. En la dimensión del espíritu guerrero, la sangre de Sagitario se convierte en sacrificio de resistencia. No se conforma con las victorias fáciles ni con los caminos seguros, busca las pruebas que lo desafíen, las batallas que lo hagan crecer. Y en cada combate, ya sea contra el mundo o contra sí mismo, se desangra simbólicamente. Ese sacrificio lo enaltece, porque en la herida encuentra el poder de levantarse más fuerte, en el dolor descubre el coraje, en la caída percibe la oportunidad de ascender más alto. Su sangre se convierte así en el sello de un espíritu que jamás se rinde. Por último, la sangre de Sagitario es sacrificio de límites. Todo en él lo impulsa a expandirse, a ir más allá de lo conocido, pero cada expansión requiere cruzar fronteras que desgarran. Cada límite superado le arranca una parte de sí, cada horizonte conquistado lo obliga a dejar atrás una versión anterior. Ese sacrificio es constante, pero es lo que lo convierte en arquero cósmico, cada flecha lanzada hacia lo desconocido se alimenta de la sangre que entrega al romper las cadenas del límite. Y en ese sacrificio perpetuo, Sagitario se consagra como símbolo vivo de que la grandeza no se hereda ni se concede, se conquista con la entrega absoluta del propio ser, gota a gota, paso a paso, flecha tras flecha, hasta fundirse con la eternidad.